Omorio bw'okoringoria abanto amaiso anene maiga ase omoroboro onyarete kogochakigwa na First Lady korwa ase ecounty ya Kisii Elizabeth Ongwae kobwaterana amo na abwatani bande buna bono enyagetari ya Lions Eye Hospital na KTRH amo ne chinyagetari chinde nigo bono okobarwa kw'amaiso gwachaka rituko ria rero maega y'oboringori gokorwa buna omoriki oito Mildred Momanyi agotomanyia. Oise kobarwa amaiso akorora, nabo erabe emechando ase obogima bwao bwensi. Nakio kiagerire enyagitari enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital bakobwaterana nebiombe korwa Timpankat, Lions Eye Hospital, na obisi y'omorugi bw'omogavana Elizabeth Ongwae bachakia omoroberio bw'okobara gose surgery y'amaiso erio gokonya abamenyi babwate omochando bw'amaiso. Rituko ria rero nigo togokwana korwa iga iga enyagitari yaito enene ya Kisii Teaching and Referral Hospital tokoroka KTRH ase engencho ye camp egendererete ya okobarwa amaiso ase baria banyorire babwate risanku riria rigocha riatuba egere omonto takorora. Rero rituko eri ninde nomogoko omonene sana, Ekiagera egento naye nkobanga rero giachaki giakorekanire gochakera rituko ria rero. Ntagete goakera mbuya mono sana ase etimu eye yachete gotokorera egasi eye iga, etimu eye iga ekoragwa na omosike onde okorokwa Pakaj korwa Nairobi. Abobisa korwa ebiombe ebi bibere nigo baererana ase ki omoroberio oyio ochakigwa ase ekaunti ya Kisii nobobe bokoreta omochando oyio bw'amaiso. The beauty with the cataract, as much as it's a leading cause of blindness, the moment it's removed, the following day you are able to see. Glaucoma is a leading cause of blindness because it's reversible. Whatever loss happens with glaucoma, it's not reversible. But with a cataract, and Madam First Lady, tomorrow the patient you have operated will be able to see. Some you cannot, they cannot even see your move, hand movement. But tomorrow they will be able to see and that tree. Omoroberio oyio nigo ochaka buya koreng'ana na omache ase aboria abanto gwesokia na korengwa erio koegwa obogwenia, onye bagotoka babwate omochando ase aenekia omobaro bw'abanto bagenderete konyora obogwenia. Ntwabatangasera buna moche, erinde erio moche gokonywa korigererigwa screening, okonyorwa nobwate onyare koba gokorusigwa risanku erio orore. Ekero kwakonya gotari korora. Abanto bateeme sana gocha baria babwate emechando eyio, ekiagera abanyagitari aba bachete mbabwate uwezo yogokora abanto more than 300. Ginkoripoteria egeseseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.